Batuk dan pilek adalah infeksi saluran napas atas. Artinya ada kuman, baik virus maupun bakteri yang masuk saluran napas atas. Yang paling sering dialami oleh anak-anak adalah infeksi virus. Misalnya common cold atau selesma dan influenza atau flu. Ada kalanya common cold ini akan turun sampai ke saluran napas bawah. Jadi awalnya infeksi saluran napas akut atas, dia turun ke bawah menjadi pneumonia atau menjadi bronkiolitis, dan itu yang ditandai dengan sesak napas. Melihat sebagian besar penyebab infeksi saluran napas atas maupun bawah ada virus, maka pada kondisi tidak sesak napas, maka kebanyakan tidak perlu obat. Tapi kalau sudah sampai ke saluran napas bawah, sudah ada sesak napas, sebagian dipertimbangkan untuk mendapatkan antibiotik. Karena sebagian infeksi saluran napas bawah seperti pneumonia itu disebabkan oleh bakteri yang butuh antibiotik. Penanganan khusus pada anak yang mengalami batuk pilek, terutama yang mengalami sesak napas. Jadi mereka harus dibawa ke rumah sakit, mereka mungkin butuh oksigen, mereka mungkin butuh pemberian antibiotik. Pada anak-anak yang bisa ditangani di rumah yang tidak sesak napas, yang hanya common cold, selesma atau influenza, maka cukup diberikan minum yang banyak. Makin banyak minum, makin encer dahak, anak itu hidungnya mampet juga akan berkurang. Dan idealnya anak dibawa ke ruangan yang terbuka, bukan di dalam ruangan yang sempit. Ketika ada pagi hari, udaranya hangat, bisa dibawa keluar rumah agar mendapatkan sirkulasi udara yang baik, dan itu diharapkan bisa mempercepat penyembuhan. Dan jangan lupa, makin banyak orang sakit di rumah, maka makin tinggi risiko untuk berulang batuk pileknya. Jadi kalau misalnya ada yang sakit, terutama yang besar, yang dewasa, ajarkan dan biasakan untuk menggunakan masker agar tidak menularkan ke anak-anak yang kecil. Dan juga biasakan untuk mencuci tangan, karena habis buang ingus, habis buang batuk, tutup mulut, maka kita punya virus di tangan kita, dan kita mencuci tangan untuk menghindari penularan virus dari satu orang ke orang yang lainnya. Ketika ayah bunda mendapatkan anak dalam kondisi batuk sudah berminggu-minggu belum sembuh, atau pileknya baru sembuh, sakit lagi, baru sembuh, sakit lagi. Lagi-lagi langkah pertama, jangan khawatir. Lihat kondisi anaknya, apakah anak ini masih aktif, masih bisa bermain, masih bisa beraktivitas atau tidak. Yang paling penting lihat dan diperhatikan ayah bunda ketika anak batuk dan pilek berkepanjangan berminggu-minggu adalah ada kegawat daruratan atau tidak. Dan kegawat daruratan yang paling harus diperhatikan adalah ada tidaknya sesak napas. Ketika anak baru 1 hari sakit langsung sesak napas, maka itulah kondisi yang gawat yang harus segera membuat ayah bunda membawa anak ke dokter. Tapi kalau batuk sudah 3 minggu, 4 minggu, tapi tidak pernah ditemukan sesak napas, maka ayah bunda seharusnya tidak perlu khawatir. Cara mengenali sesak napas yaitu ketika anak bernapas lebih cepat dibandingkan biasanya dalam kondisi istirahat, dalam kondisi tidur, dan ada tarikan di sela-sela iga. Itulah kondisi yang membuat ayah bunda harus segera membawa anak ke dokter dalam kondisi batuk atau pilek. Obat alami dalam artian tidak memberikan obat kimia dalam tanda kutip ya, untuk batuk pilek itu terutama lagi-lagi cukup dengan air putih, dengan air matang, air minum itu sudah memberikan bantuan yang cukup baik. Ada yang menganjurkan pemberian air madu misalnya, atau mungkin di rumah atau di daerah tersebut ada yang biasa menggunakan air jahe atau mungkin air jeruk, tidak masalah. Apapun cairannya, selama anaknya suka mau minum, itu sudah memberikan pengobatan batuk yang cukup baik. Yang pertama, ya pasti bawa ke dokter terlebih dahulu untuk mendapatkan apa diagnosisnya. Paling sering sebenarnya pada anak yang batuknya tidak sembuh itu adalah infeksi virus berulang. Jadi baru sembuh ketularan lagi, baru sembuh ketularan lagi. Kalau ketularan di sekolah atau di daycare ya dihindari dulu, jangan masuk daycare, jangan masuk sekolah agar tidak tertular bolak-balik. Lalu yang kedua adalah alergi. Dan ini terkait dengan paparan debu yang ada di kamar. Semua debu yang ada di kamar itu bisa memicu anak untuk batuk pada saat tidur, dan itu bisa berminggu-minggu lama batuknya. Dan yang ketiga dan cukup sering terjadi itulah batuk akibat paparan asap rokok. Perokok itu tidak dalam artian harus merokok langsung di depan anak. Orang tua yang merokok di depan rumah itu bisa dalam radius kurang lebih 10 meter itu asapnya masih bisa mengenai anak. Yang keempat itu adalah batuk asma. Batuk asma itu bisa sampai berminggu-minggu.
Maka ketika ayah bunda sudah ke dokter dan mendapatkan penjelasan bahwa anaknya kemungkinan mengalami asma, maka ayah bunda harus tahu persis asma itu bisa dikendalikan dengan obat-obatan yang disemprot ataupun dalam bentuk inhalasi diuap. Nah, kalau dari semua kemungkinan penyakit yang ada ternyata tidak masuk kategori itu, maka harus pemeriksaan lanjutan, mungkin butuh pemeriksaan foto ronsen, pemeriksaan dahak, dan itu pasti dokter akan menyarankan.